Psalm 107. Saget ihm Danke, won er isch, chunn's güet. Sini Liebi blibt ewig. Saget das äu, ihr, sini Erleeste, won er befrit het us Jammer und Not und zämmegsüecht het us alne Länder, im Oste und Weste, im Norde und Süde, wo sich verluffe hent i de Wüesti, i der Ödi und Leeri, kei Ort hen gfunde, wo gsi wär zum Wohne, verschmachtet sind vor Hunger und Durst und äu d'Hoffnig no verlore hent. Und dä, i der Angst, hens zu ihm grieft, er sell si cho rette, und er isch cho und het ne e Weg zeigt zu ner Stadt, wo's wieder hen kenne lebe. Sie sollen ihm danken für seine Liebe und seine Wunder unter den Menschen, dass er Verschmachteten zu trinken gibt und Hungrigen zu essen. Und die, wo im Gefängnis gesessen sind, im Schatten vom Tod und kettet an Qualen, weil's nicht mehr haben wollen wissen von seiner Meinung, sie Ratschluss nur noch verachtet haben, wo geschlagen gsi sind vor lüter Elend und abgekommen sind, aber niemand hat geholfen, wo endlich zu ihm haben angefangen riefen, und er hat sie gerettet aus ihrer Not und hat sie rausgeführt aus dem Loch und aus dem Schatten vom Tod und hat eine Kette verrissen. Die sollen ihm danken für seine Liebe, für seine Wunder unter den Menschen, weil er ihnen Panzertiere aufgebrochen und die Riegel verschlagen hat. Und die, die ihm davongelaufen sind, vor Lüter Timmi, und hat müssen leiden wegen ihrem Verhalten, bis ihnen das Essen verleidet ist und es gerüset hat davon, und wo schon am Rand vom Tod gsi sind und gerufen haben zu ihm vor Lüter Angst und wo er gerettet hat aus der Not. Mit einem einzigen Wort hat er sie geheilt und zu der eigenen Falle rausgezogen. Auch die sollen ihm danken für seine Liebe, für seine Wunder unter den Menschen. Sie sollen das Dankopfer bringen dafür und allen erzählen, was er für sie da hat. Und die, wo mit Schiff aufs Meer rausgefahren und Handel getrieben haben auf dem Wasser, wo selber seine Taten gesehen haben und seine Wunder dort in der Tiefe, wo er der Wind und der Sturm hat lassen und die Wellen sich hoch aufgebäumt haben. Wegen dem sind sie mit Schiff duruf und durab, bis nimmer haben mega von Lüter Elend, von Lüter Torkeln und Schwanken, wie die Betrunkenen. Und ihre Weisheit am Ende isch gsi. Da haben sie zu ihm gestöhnt in ihrer Not. Und er hat sie gerettet aus allem. Er hat den Sturm zum Schweigen gebracht und die Wellen zur Ruhe. Ist das eine Freude gsi über die Ruhe, wo sie am Ufer gestanden sind und haben können landen? Ja, ihr, jetzt sagt ihm Danke für seine Liebe, für seine Wunder unter den Menschen und redet von ihm in der festlichen Gemeinde und rühmet ihn unter den Alten. Er tut euch Fliss in eine Wüste verwandeln und Quellen in ausgerechnetes Land. Aus fruchtbarsten Felder macht er eine Steppe, wenn die Leute nicht recht dient, wo drauf wohnen. Er macht eine Wüste zu einem Garten, unfruchtbares Land zur Oase. Dort dürfen die Hungrige siedeln, eine Stadt dürfen sie bauen und Felder säen und Reben pflanzen und ernten, bis sie genug haben. Er tut sie segnen. Die tun sich's vermehren und das Vieh geht nicht ein. Wenn's aber ausgenutzt werden von denen, wo Macht haben und wo sich entricken, dass immer weniger werden vor Kummer, zeigt er deshalb der Meister und jagt's in aussichtslose Verhältnis. Die Armen aber richtet er üff aus ihrem Elend, macht ihre Familie groß wie Herden. Üffrichtige sehn das und freiwet sich, aber de Falsche stopft's grad s'Müel. Wer gschit isch, nimmt sich das z'Herze. Der achtet uf d'Zeiche vo sinere Liebe.